Ձեւ։ Պատմութիւն, օրեր, պայքար, ջարդարութիւն, զոհեր, ջարդ, անմարդկայնութիւն, անաստուածութիւն, անգամ մը եւս ապրիլ 24։ Ցեղիս, ազգիս, ժողովուրդիս բոլոր օրացոյցներուն սեւ օր, սեւ ժամեր, սեւ ամիս, սեւով սեւ, սեւ։ Արդեօք ի՞նչ կը մտածէին Զարդարեանն ու Սիամանթոն։ Արդեօք որքա՞ն ցանկացին վերջին մելանը հոսի, վերջին ողջոյն, վերջին անէծք գրեն թուրքին, աշխարհին, արդարութեան ու երկնային սուտասանգին։ Ռուբէն Սեւակն ու դեռ ովքեր, որքա՞ն պիտի արիւն ու մահ երգէին, որքա՞ն կայծ պիտի երգէին կեանքէն դէպի խաւարը, դէպի զնտանը գացող, մարող ասուպին հայութեան։ Մեծն պոետ Վարուժանը, գլխիվար ծառէն կախուած, անոր մորթը կը քերթէին կոյր դանակով։ Կաթիլ-կաթիլ, երակ-երակ, արիւն, արիւն կը ծորար անոր մարմնէն, կարծես ծառերը կարմիր արցունք ու կարմիր խէժ կու լային։ Անոր բառեր մուսաները, տառ-տառ, միտք-միտք, տող առ տող, հազար դանակ, հազար սուրի հարուածներով կ'արձակուէին այդ գիշեր։ Այդ ի՞նչ բախտ էր, ի՞նչ արկածախնդրութիւն, որո՞ւ պիղծ ձեռքերով գրուած ճակատագիր, որ այդքան սեւ, այդքան տհաճ, անմարդկային, վերջակէտով աւարտ դրաւ խելքերուն մեծ ու մտքերուն իրենց թռիչքով ազգային առիւծածին։ Երեսփոխան, մտաւորական լապտերին, սիւնին հսկայ ժայռակերտ, ինչո՞ւ, ինչո՞ւ եւ դեռ ինչո՞ւ քարը այդ մէկ անիմաստ, որ չեմ գիտեր որ մէկ թուրքի տունը շինեց կամ կը շինէ, գանգը փշրեց ու ճզմեց, անսանձ մտքերը խորտակեց, Գրիգոր Զոհրապին միակ, Գրիգոր Զոհրապին միակ։ Գրիչը այդ սիրային, սիրոյ, կեանքի, կարօտի, գրիչը խենթ Արտաշէս Յարութիւնեանի, ի՞նչ գրած էր թուրք հասցէին վայրենի, թուրք շուներուն այդ վայրի, որ մարմինը անձայն, անգիր եւ անդամբարան թերեւս բանտի խուցին մութ անկիւնը, հարուած առ հարուած, ծակ ծակ դանակուած նետուեցաւ մէկդի։ Եւ դեռ ինչեր, եւ դեռ որքան, որքան հպարտ այսօր գիշեր, լռութեան մէջ խորհրդաւոր, ապրիլ 24-ի լուռ արշալոյսին, կարծես տանս վարէն կ'անցնի խումբը։ Շարքը այդ մեծերուն, կարծես հիմա մտքէս, սրտէս, արիւնիս հետ կ'արշաւեն։ Մտաւորականները այդ խեղճ, այո, խեղճեր են անզէն, անզօր ու դաւադրուած, որոնք իրենց վերջին շունչը, հայրենիքի երգը հպարտ երգեցին։ Եւ գիտէին, վստահ էին, հաստատ էին իրենց հաւատք համոզումին, թէ պիտի գան նորերը, պիտի գան լաւերը, պիտի մնայ հայը միշտ նոր, միշտ հպարտ, թէ պիտի գան նորերը աւելի ուշիմ, գաղափարապաշտ, մտաւորական ու մարտիկ արի, զինուոր, մայր ու հայր, պատիւով բարձր, ու պիտի անիծէ թուրքը սիրողին, անոր յարգողին, հողը մտնողին, երգը լսողին։ Այդ երգերը, որ կ'երգէին ուրախ, կ'երգէին զուարթ, երբ մեզ ջարդեցին։ Ըսէք, ըսէք, ձեր արեան մէջէն ինչպէս հայու արիւն կը հոսի։ Ըսէք, մէկը չզգա՞ր մորթը միսէն կը բաժնուի, գանգը, խելքը կրկնապատիկ կ'աշխատի, սիրտը հազար զարկ կը զարնէ վայրկեանի մէջ, ու իր հոգին թեթեւցած, Տէր Զօրի անապատը կ'երթայ կու գայ, երբ թուրք լսէ ու թրքերէն թշնամի, տմարդ շուն, սեւ։